بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. الأربعون الجهادية аьлла, шайх Сулайман бин Насир Ӏалвани жайна доьшуш дара вай, джихадах лаьцна долу хьадисаш дуьйцуш. ПхоьалгӀа хьадис ду хӀара. عن أبي هريرة رضي الله عنه, хӀара а Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду. قال, Абу ХӀурайрас боху: قيل للنبي صلى الله عليه وسلم, Делан элчанга элира боху цхьамма. Цхьацца къонах тӀе а веана, хаттар дина хилла иза элчанга. ТӀе а веана аьлла: ما يعدل الجهاد في سبيل الله عز وجل. Делан новкъахь деш долуш долу джихад меттина, Делан новкъахь деш долу джихад меттина хӀуттуш хӀун Ӏамал ю, хӀай Делан элча, аьлла цо. ТӀаккха пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сахьабаша еза Ӏамал яр тӀехь, дика Ӏамал яр тӀехь сутара хилла уьш, шайна дуьненахь, эхартахь пайденна хир долуш долу хӀума, шайна пайденна долуш долу хаттар деш хилла цара, эрна хаттарш деш ца хилла цара, шаьш АллахӀан герга а дуьгур долуш, жоьжахатех шаьш гена а дохур долуш долу хаттар деш хилла цара. Цундела хаттар адамо дечу хенахь шена пайденна долуш долу хаттар дан деза, шена динна а, тӀаккха шена дуьненахь а, эхартахь а пайденна хир долуш долу хӀума хатта деза стага хоттучу хенахь ша. Цхьа ца хаьттича а мегар долуш долу, шеггара дага а ихойтуш, хӀуманаш ца хоьттуш, шега цкъа а АллахӀа хоттур доцуш долуш долу. До цхьа хьенех динчун цӀе хӀун ю, я вукхун цӀе хӀун ю, хӀара иштта хуьлий, важа вуьшта хилий бохуша, оьшуш мел доцу, шайна оцу хӀуманца интерес йолуша хеттарш хуьлу дукхахьолахь. Цундела хаттар шена пайденна долуш долу, шена хаьтта а хаьттина, пайда хир болуш долу, ша иймангахь, Ӏамалгахь соввоккхур волуш долу хила деза хаттар бусулба стеган. Иштта а веана хаьттина цо: «Я РасулаллахӀ, джихад меттина хӀуттуш хӀун Ӏамал ю?» аьлла. И хӀунда хаьттина цара? Джихад еза Ӏамал юй хууш хилла сахьабашна. Оцу Ӏаишас аьлла-кх: «Я РасулаллахӀ, نرى الجهاد أفضل العمل، أفلا نجاهد؟» аьлла. «Я РасулаллахӀ, — аьлла цо, — джихад еза Ӏамал хеташ ду тхо, еза Ӏамал юй хаьа тхуна иза. Оха ца до тӀаккха джихад?» — аьлла-кх Ӏаишато. «Зударша ца до тӀаккха джихад, еза Ӏамал хилча?» «ХӀан-хӀа, — аьлла элчано, — аша ца до, шу джихад хьаьждар ду шуна», — аьлла. ТӀаккха иза еза Ӏамал хилар гойту, джихад еза Ӏамал хилар. Иза юй хууш хилла элчан сахьабашна. Юха хӀокху къонахчо тӀевеана, и джихад еза Ӏамал хилча, оцу джихадал еза а йолуш цуьнан метта хӀуттуш Ӏамал юй те аьлла хаьттина цо. Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا تستطيعوه», шу ницкъ кхочур бац и, аьлла-кх цо. Джихад санна йолуш йолу Ӏамал я, цуьнан метта хӀуттуш йолу Ӏамал я ницкъ кхочур бац шу аьлла. قال فأعادوا عليه مرتين أو ثلاث. Элчанга шозза-кхозза а хаттар дира боху иштта. Джихад меттина хӀуттуш Ӏамал юй, я РасулаллахӀ, джихад меттина хӀуттуш Ӏамал юй аьлла. ХӀоразза а элчано ала олуша: «لا تستطيعونه», шу ницкъ кхочур бац и, олура цо. ТӀаьхьара элира элчано, масал далийра цо, муджахӀиди, Делан новкъахь къахьоьгуш волуш волу муджахӀиди масал муха ду, цуьнан масал далийра элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. مثل المجاهد في سبيل الله كمثل الصائم القائم القانت بآيات الله. МуджахӀиди масал муха ду хаьий шуна, элира цо, Делан новкъахь къахьоьгуш волу. Цуьнан масал ду хьуна ша волуш санна, ша волчех тера ду хьуна цуьнан масала, марха кхобуш, дӀахӀоьттина АллахӀан аяташ доьшуш, буьйса денъеш, цу аяташца ламаз деш, деха ламазаш деш, марха кхобуш дийнахь, Ӏибадат деш волуш волу стаг санна ву хьуна иза, لا يفتر من صيام وصلاة حتى يرجع المجاهد في سبيل الله تعالى. Оцу шен марханашах дӀа а ца волуш, я оцу шен ламазах дӀа а ца волуш, гӀел ца луш, кӀад ца луша, даим дӀахӀоьттина марханаш кхобуш, ламаз деш волуш волу стаг санна ву хьуна иза, и муджахӀида Делан новкъара юхаваллалц аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь билгалдина иза еза Ӏамал хилар. ХӀара хьадис Бухарис, Муслимс дийцина ду, кхин а риваят ю хӀокху хьадисан, пайхамаре хаьттинчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу къонахчо, джихӀад меттана волчу Ӏамал йийцахь шена аьллачу хенахь, ла аджиду аьлла, шена ца хаьа и санна йолуш йолу Ӏамал ца карайо шена аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьан ницкъ кхочур барий тӀаккха иштта Ӏамал аьлча, я РасулаллахӀ, иштта и Ӏамал шен хьайна ницкъ кхочур бу аьлча, тӀаккха муджахӀида иштта веза ву хьуна, джихӀада иштта деза ду хьуна аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Валхьамдулиллахи роббил Ӏаламин.